Parlamentu Nasionál fó votus konfiansa la'ós tanba partidu, maibé tanba interese povu. Kinta-feira semana ne'e, deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, deklara votus unanimidade ne'ebé bankada opozisaun fó liuhusi debate programa nonu governu nian iha plenária Parlamentu Nasionál, kuarta-feira loron 19 fulan Juñu ne'e katak, ne'e la'ós votu ba partidu CNRT, ne'e votus ba interese povu nian. Tanba Parlamentu Nasionál hanesan reprezentante povu ne'ebé sai matan, tilun no ibun povu nian, kualkér partidu ne'ebé hetan konfiansa husi povu atu kaer ukun tenke halo programa hodi serví povu. Ha'u la hakarak mundu tomak akompaña, no mós timoroan sira rai-laran liu akompaña. Horiseik, horibainrua. Entaun, ami partisipa ativamente, fó hanoin. Depois, ami-nia pozisaun, ita-boot sira akompaña. Ikus mai, horiseik ami dehan husu. Depois, ami hato'o deklarasaun sira hotu. Ami husu governu bele atu retira votus de konfiansa. Ne'ebé, governu rasik bele la husu. Razaun prinsipál mak ne'e ami dehan, Fretilin hanoin katak ita Parlamentu la'ós fó fali votus konfiansa ba CNRT. Votus konfiansa ne'e mai husi povu. Tanba ne'e la iha razaun ida ke Parlamentu mak atu fali votus konfiansa ba CNRT. Razaun fundamentál ida-ne'e. I depois, ami mós hatene katak kualkér governu de'it hato'o programa. Programa ne'e ba povu. Atu di'ak ka la di'ak, ko'alia territóriu tomak durante kampaña. Entaun, povu depozita konfiansa ne'e ba CNRT. Tanba ne'e maka governu la presiza mai husu tan votus konfiansa ne'e iha Parlamentu. Parlamentu reprezentante povu hotu de'it. Entaun povu deside dehan CNRT ne'e ba ukun. Ami dehan ukun para oin. Para bele ita hatudu katak aban-bainrua, karik sé mak manán ba ukun ba programa ne'e ba ukun ba povu. Tanba kualkér partidu de'it hetan fiar husi povu, halo programa atu serví povu. Ho interese ida-ne'e mak horiseik ami hato'o ba governu. I depois konsege governu, primeiru-ministru ne'e, komu líder partidu CNRT, konvensidu retira votus konfiansa ne'ebé husi governu rasik. Entaun signifika, buat ne'ebé ke ami hato'o ne'e, governu simu, i ne'e mak realidade. Demokrasia nune'e, sé mak manán, nia tenke ukun. Ukun atu serví povu, la'ós ukun ba serví fali nia partidu, lae. Ne'e mak ha'u hanoin jerasaun. Tuir nia, ambiente ne'ebé akontese hanesan horiseik ne'e sai referénsia ba jerasaun foun sira, ba líder foun sira, ba futuru tenke halo tuir hanesan situasaun horiseik nian, tanba demokrasia mak nune'e. Atu to'o iha horiseik, lori tempu tinan 21. Ne'e hanesan referénsia ida ba ita timoroan hotu, ba líder hotu-hotu. Jerasaun foun sira, katak demokrasia atu to'o ida hanesan horiseik, ba oin ne'e tenke hanesan ne'e mak di'ak. Sé mak manán, hetan fiar husi povu, signifika bele kaer ukun hodi serví povu, toro. Ho aktu ne'ebé horiseik Fretilin hatudu, karik hatudu ona opozisaun iha Parlamentu la atu liu atu halo fiskalizasaun ba aktu governante sira ba implementasaun programa. Loos, buat ne'e, ezersísiu fiskalizasaun ne'e, depois kan governu programa ida horiseik ne'e, balu sei kompleta, bos ne'e. Klaru, tinan-tinan uza osan povu. Agora fiskalizasaun tenke la'o. Klaru katak buat ne'ebé ke loos, loos, buat ne'ebé ke la loos, la loos. Tanba serví povu, ko'alia loos. Halo buat ruma ba povu, tanba povu nia osan. Entaun se implementasaun ne'e mak la loos, reprezentante povu tenke fó-hatene sai para haloos buat ne'ebé ke la loos. Tanba Estadu de Direitu Demokrátiku, Estadu serví povu ho regras, i regras orienta. Entaun fiskalizasaun haree husi regras ne'e, implementasaun projetu ki'ik boot ne'e tuir regras ka lae. Mas tuir regras tenke dehan fiskaliza. I depois, tuir regras, oinsá maka bele responsabiliza. Enkuantu Fretilin atu la kaer ukun, hela iha opozisaun, hanesan Fretilin hatudu beibeik no prova ona nu'udar forsa polítika ne'ebé sempre interesadu promove no defende interese Estadu no interese povu nian. Ba interese hirak ne'e, Fretilin sempre buka dalan hotu ne'ebé posivel atu kontribui ho onestidade, frontalidade no objetividade ne'ebé karakteriza an iha Fretilin nia aktu. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.